Михайлов Вахьид. Оцу моментехь, оцу хенахь, иштта и Хунгоевера йоӀ дӀа а йигна, дӀайиза а йина, цул тӀаьхьа йийна, дӀайоьллина. Цул тӀаьхьа тховса и информаци шена хиъначул тӀаьхьа, шолгӀачу дийнахь, данный время шеца хилларш гӀовшах тоьхна дӀа а бигина, хьа а яьккхина иза. Цаьрга дӀа а елла, и дӀа а ерзийтина иштта, и чекхдаьллачул тӀаьхьа, юха цунна тӀехь, оцу балха тӀехь кхин а болх бан, ша волавелча, кху на месте шен ницкъ тоьар боций хиъча, Москва цо хаам а бой, цигара главный управленера РУБОПера вогӀий полковник цхьа Сергей бохуш и хуьлу, и веара, цуьнца цхьаьна араволий, цо Вахьида даимана тӀе хьакхойкхий хьабалабой ФСБ-ра цхьаъ а, Сергей вара иза а, юха ГРУ-ра кхин цхьаъ а, иштта оцу цхьана дийнахь, шина дийнахь совещаться дой, хӀума дой. Юха и полковник Буданов лаца арабовлуш, иштта шайн совещаться дой, хӀума дой, арабовлий цара, хӀокху Вахьидас и кхин дижа ца дуьтуш, дуьтур дац ша цунна олий, араволий. ТӀаккха оцу цхьана дийнахь, шина дийнахь совещаться дой цара, юха и муха лоцур вара шадерг, и юха и воинский часть хилча. Цига тӀе а доьлхий, церан цигахь муха хилла информаци хилла ца хилла дац, и цига и лаца ша, и полковник Буданов лаца, уьш баьхкиний хиъча, цхьацца йолу военный техника царна оцу территори части ара а волий, и къайлаволу, ну, кхарца хилла волу цхьана экспертана, эццахь араяьлла техника уьш тӀебогӀучу хенахь, и ган а гина, хагӀийна эццахь араваьлла хир ву-кх аьлла хеташ, юха дӀахьаьжча и ган а гина, иштта бу-кх аьлла хеташ, тӀе а бахана, и лаца гӀоьртича, Баталов Вахьид цунна тӀе а вахана, представиться дина, иштта за совершённое преступление задержать веш ву хьо аьлча, кхо дуьйцург абсолютно цхьа шена дош доцуш санна оццул чӀагӀвелла дӀахӀоьттина. Кхунна цо дуьхьал буй тухуш и сурт деш, юха кхо цунна буй тухий вожа а веш, цо юха шегара тапча хьа а йоккху, и тапча ша действительно оццул уьш тӀе а баьхкина гондахьа берш, оцу Вахьидин гондахьа берш, не то что нохчий, гӀазкхий буй хууш, действительно ша лоцур вуй хууш, лаца баьхкиний хууш, иштта ша и тапча а йоккхий, шен тапча а йоккхий. Цкъа и тапча тӀехь ежуш кхеро гӀерташ, юха и ша шена коьрта тоьхна вала гӀерташ, юха тӀекхетта цуьнгара и тапча хьайоккхуш Вахьидас и сурт дечу хенахь, цунна шена кога пӀелгах а кхеташ, оцу Будановна. Иштта и сурт хилла, цул тӀаьхьа гӀарчӀ яьлла цунна тӀе а вижина, охьа а виллина, вуьшта тӀе а бетталуш, наручникаш тоьхна, хьа а валийна, хӀокху меттиге хьа а валийна, марта чу хьа а валийна, кхузахь виц ца вича, сразу вадина, оцу вукхара иза, оцу Ханкала дӀаваьхьна. Цул тӀаьхьа и цхьа ши де даьлча, и Москвара веана, и Сергей РУБОПера веанарг берш гӀовшах детталуш, къамелаш деш, юха кхунна лууш дерг хӀун дара, кхин цкъа хьа а валийна, шен цхьана балхана тӀаьхьакхиа гӀерташ. Цо лелийнарг шадерг и къасто гӀерташ, юха а цкъа чӀогӀа и допросить ван лаьара Вахьидина. Цул тӀаьхьа цара иштта Ӏаш, чохь Ӏаш суна хезар йоцу шина ГРУрчо, ФСБшнико, хӀокху Вахьидина цара дош делара, шаьш и хьавалур ву аьлла. И цара и валавира, аса бардена чу а валийна, цара и хьа а валийра, наручникаш тоьхна. Резко цига чу а ваьккхина, чохь оцу метте хьавалийна, цхьана сохьтехь, цхьана сохьтехь, эха сохьтехь, иштта герга. Ну, сохьтехь совр дара, и мел чӀогӀа допрашивать дира иза, Вахьидас оцу кхаа Сергее. И цхьаъ шиъ оцу чуьра аравелира, ну, и Москвара вигнарг, ФСБшник, оцу чохь Ӏийра Вахьиди царний, со наг-наггахь, аса неӀарх чу хьожура жиммал. Оцу чохь прямой цунна дуьхьал Ӏаш, и Вахьид вара и допрашивать веш, дехьа-сехьа Ӏаш, и ши Сергей вара цунна. Иштта со сиха, сиха аса неӀарх чу а хьожий юхаволура. Цара цу чохь иштта хӀун дийцина, дуккха кехаташ яздеш, и кехаташ гӀовшах тоьхна, дина папка оцу Москвара веанчуьнга Вахьидас дӀа а белара, и допрашивать винчул тӀаьхьа дуккха материал хир яра, и гӀовшах тоьхна цо дӀаелла. Юха цул тӀаьхьа шолгӀа валийра иза. ШолгӀа валийра иза, шолгӀа валийначу хенахь, аса дийнахь цунна уллехь, дукхахьолахь цунна уллехь хилла, эцу бено юкъера Салман бохуш. И хӀинца волуш ву, цунна Дела реза хуьлда, Вахьиди чӀогӀа тешна волуш, дика накъост волуш, дика кӀант вара и, бено ву-кх эцу Мартан тӀехь бено юкъехь Ӏаш Салман. Цо цхьацца мел дан дезарг цунна дирий те аьлла хеташ хӀетахь, иштта чохь дарий, Дала гӀар даьккха дийца ца деара, оцу Салман дика хуур ду иза. Но оцу шолгӀа валийначу хенахь, оцу Уайт шена улле тӀевайтина, тӀевиттинарг а и Салман вара, цуьнан дика тешна накъост вара, кхидӀа цундела вигинар вара цо цу чохь. Иштта оцу Салман гӀур ду, цуьнга хоттур ду вай. Иштта муха хилар и шолгӀа, оцу шолгӀа и долчу хенахь, со улле тӀекхочуш иштта вацара цигахь, оцу Салман дика хуур ду шолгӀа и валийча, Уайт цуьнга йина йолу и допрос, шадерг, шадерг дац, оцу Салманга хоттур ду-кх вай хӀинца дӀатала Уайт. Оцу моментехь, оцу хенахь, иштта и ХӀунгайлера йоӀ дӀа а йигна, дӀайиза а йина, цул тӀаьхьа йийна, дӀайоьллина. Цул тӀаьхьа тховса и информаци шена хиъначул тӀаьхьа, шолгӀачу дийнахь, данное время шеца хилларш, гӀовшах тоьхна дӀа а бигина, хьа а яьккхина иза. Цаьрга дӀа а елла, и дӀа а ерзийтина иштта, и чекхдаьллачул тӀаьхьа, юха цунна тӀехь, оцу болх тӀехь кхин а болх бан, ша волавелча, кху на месте шен ницкъ тоьар боций хиъча, Москва цо хаам бой, цигара главное управлениера РУБОПера вогӀий полковник цхьа Сергей бохуш и хуьлу, и веара, цуьнца цхьаьна араволий, цо Уайтца даимана юха хьакхойкхий хьабалабой ФСБ-ра цхьаъ а, Сергей вара иза, юха ГРУ-ра кхин цхьаъ а, иштта оцу цхьана дийнахь, шина дийнахь совещаться дой, хӀума дой. Юха и полковник Буданов лаца арабовлуш, иштта шайн совещаться дой, хӀума дой, арабовлий цара, хӀокху Уайтца и кхин дижа ца дуьтуш, дуьтур дац ша цунна олий, араволий. ТӀаккха оцу цхьана дийнахь, шина дийнахь совещаться дой цара, юха и муха лоцур вара шадерг, и юха и воинский часть хилча. Цига тӀе а доьлхий, церан цигахь муха хилла информаци хилла ца хилла дац, и цига и лаца ша, и полковник Буданов лаца, уьш баьхкиний хиъча, цхьацца йолу военный техника царна оцу территори части ара а волий, и къайла волу, ну, кхарца хилла волу цхьана экспертана, эццахь араяьлла техника хӀорш тӀебогӀучу хенахь, и ган а гина, хьагӀийна эццахь араваьлла хир ву-кх аьлла хеташ, юха дӀахьаьжча и ган а гина, иштта бу-кх аьлла хеташ, тӀе а бахана, и лаца гӀоьртича, Баталов Уайт цунна тӀе а вахана, представиться дина, иштта за совершенное преступление задержать веш ву хьо аьлча, кхо дуьйцург абсолютно цхьа шена дош доцуш санна оццул чӀагӀвелла дӀахӀоьттина. Кхунна цо дуьхьал буй тухуш и сурт деш, юха кхо цунна буй тухий вожа а веш, цо юха шегара тапча хьа а йоккху, и тапча ша действительно оццул луш тӀе а баьхкина гондахьа берш, оцу Вайдин гондахьа берш, не то что нохчий, гӀазкхий буй хууш, действительно ша лоцур вуй хууш, лаца баьхкиний хууш, иштта ша и тапча а йоккхий, шен тапча а йоккхий. Цкъа и тапча тӀехь ежуш кхеро гӀерташ, юха и ша шена коьрта тоьхна вала гӀерташ, юха тӀекхетта цуьнгара и тапча хьайоккхуш Вайца и сурт дечу хенахь, цунна шена кога пӀелгах а кхеташ, оцу Будановна. Иштта и сурт хилла, цул тӀаьхьа гӀарчӀ яьлла цунна тӀе а вижина, охьа а виллина, вуьшта тӀе а бетталуш, наручникаш тоьхна, хьа а валийна, хӀокху меттиге хьа а валийна, марта чу хьа а валийна, кхузахь виц ца вича, сразу вадина, оцу вукхара иза, оцу Ханкала дӀаваьхьна. Цул тӀаьхьа и цхьа ши де даьлча, и Москвара веана, и Сергей РУБОПера веанарг берш хьовш детталуш, къамелаш деш, юха кхунна лууш дерг хӀун дара, кхин цкъа хьа а валийна, шен цхьана балхана тӀаьхьа кхиа гӀерташ. Цо лелийнарг шадерг и къасто гӀерташ, юха а цкъа чӀогӀа и допросить ван лаьара Вайдина. Цул тӀаьхьа цара иштта Ӏаш, чохь Ӏаш суна хезар йоцу шина ГРУрчо, ФСБшнико, хӀокху Вайдина цара дош делара, шаьш и хьавалур ву аьлла. И цара и валавира, аса бардена чу ваьллина, цара и хьа а валийра, наручникаш тоьхна. Резко цига чу а ваьккхина, чохь оцу метте хьавалийна, цхьана сохьтехь, цхьана сохьтехь, эха сохьтехь, иштта герга. Ну, сохьтехь совр дара, и мел чӀогӀа допрашивать дира иза, Вайца оцу кхаа Сергее. И цхьаъ шиъ оцу чуьра аравелира, ну, и Москвара вигнарг, ФСБшник, оцу чохь Ӏийра Вайда царний, со наг-наггахь, аса неӀарх чу хьожура жиммал. Оцу чохь прямой цунна дуьхьал Ӏаш, Уьш вайна вара допрашивать еш, диас яхьаш. И ши Сергей вара цунна. Иштта со сиха аса наӀарга чу а хьожий юхаволура. Цара цу чохь иштта хӀун дийцина, дуккха кехаташ яздеш, и кехаташ гӀовш тоьхна, дина папка оцу Москвара веанчун вайца дӀа а белара, и допрашивать винчул тӀаьхьа дуккха материал хир яра, и гӀовш тоьхна цо дӀаелла. Юха цул тӀаьхьа шолгӀа валира иза. ШолгӀа валира иза, шолгӀа валинчу хенахь аса дийнахь цунна уллехь, дукхахьолахь цунна уллехь хилла, эцу Бено юкъера Салман бохуш. И хӀинца волуш ву, цунна Дела реза хуьлда, вайна чӀогӀа тешна волуш, дика накъост волуш, дика кӀант вара и, Бено ву-кх эцу Мартан тӀехь Бено юкъахь Ӏаш Салман. Цо цхьацца мел дан дезарг цунна дира те аьлла хеташ хӀетахь, иштта чохь дара и, дала гӀардаьккха дийца ца даьхьара, оцу Салман дика хуур ду иза. Но оцу шолгӀа валинчу хенахь, оцу вайца шена улле тӀевайтина, тӀевитинарг и Салман вара, цуьнан дика тешна накъост вара, кхин дац, цундела вигинар вара цо цу чохь. Иштта оцу Салман хуур ду, цуьнга хоттур ду вай. Иштта муха хилар и шолгӀа, оцу шолгӀа и долчу хенахь, со улле тӀекхочуш иштта вацара цигахь, оцу Салман дика хуур ду шолгӀа и валича, вайца йина йолу и допрос, шадерг дац, оцу Салманиг хоттур ду-кх вай хӀинца.